Pada video kali kini ko, kito masuak pado tahap pambuatan lubang nadanyo, dunsanak. Kalau untuak pambuatan lubang nada ko, jan talalu gadang bana, jan talalu ketek bana. Kito sasuaikan samo ukuran bambunyo yo, dunsanak. Jadi, supayo bisa kito lakukan, supayo bisa menghasilkan nada yang pas. Jadi, beginilah cara tutorial pembuatan lubang nada badak alat tiup bansi Minangkabau. Untuk memperkecil ukuran video atau mempercepat videonyo, dunsanak, supayo ndak terlalu lamo bana videonyo, ambo pacapek saketek, dunsanak, yo. Jadi, ambo pacapek saketek supayo videonyo, bantuak ko lah kiro-kiro bantuak, dunsanak. Jadi, di siko kan masih alun barasiah lai doh. Yang seperti yang lah sudah masih acak-acakan. Jadi, sebelum kito mambueknyo barasiah, kito potong dulu, dunsanak. Kito buek dulu ukuran panjang tampek mahambuih bansi ko. Siko ambo manggunokan ukuran 3 sentimeter panjangnyo. Jadi, terserah nio dunsanak bara, itu tergantung dunsanak. Jadi, siko ambo mampanggunoannyo 3 sentimeter. Jadi, ambo raso itu kalau untuk bansi Minangkabau sadang elok, dunsanak. Jadi, kito potong, dunsanak, yo, yang alah kito ukur tadi. Supayo videonyo ndak terlalu panjang, dunsanak, ambo pacapek je. Jadi, biar capek, dunsanak. Jadi, alah, setelah dipotong, dunsanak, kan itu ado hasil balabiahnyo, dunsanak. Labiah dari bambu tadi. Yang labiah bambu tadi tu jan dunsanak buang. Gunoan itu untuk ukuran kayu penutup bansi tu beko. Karano penutup tu kan kayu, ukuran lubangnyo tu beko kito ambiak dari labiah bambu tadi. Kini ko kito masuak pada pembuatan lekuk penghambus tiup. Seperti yang lah dunsanak caliak tadi, kini ko kito mambueknyo secara manual sajo, dunsanak, yo. Hanyo manggunokan pisau, alat-alat yang serba ado sajo. Jadi, begini caronyo mambuek lekuk pernapasan, lekuk tempat pernapasan alat tiup Minangkabau ko, dunsanak. Nah, jadi, kayak takah tu lah bantuaknyo kiro-kiro, dunsanak. Masih dalam tahap acak-acakan. Nah, selanjutnyo kito tinggal proses pembersihan lubang nada dan pembersihan lubang tangga nada. Tapi sebelum itu pembersihan itu